Ketek pamilya banglo sara julang la sialang litum benam moi litum lamar julang po non putra pacining tung neli ake hai sar kursi tumung Central Organizing Secretary alang lipas kami ranang lo kecipini pan nili tuning nila alang pan pohopen kerjoji pansi nili pacini lo alang liman ke bang kapiriang mariho puyer nangko nih BJP dong kapiriang mahadi Mondor Singh Inti Doar baguri pen ili tuma farman nang cesong pen nang turpi dono banglo la papo nang pacining tong akai sar ni liha war long ke bang pen tuni la puson election booth kere ga mai long nang lipi ni ngi hedo masa ninga se thetu ke do pemelo munit non ke pini data 310 adon haru ke thom ra kep don haru ke thom ra kep amuluk BJP pen just sem met ke dak nang join eto pini la pen procession da ding munita 10,000 chitong lo pini la potsi la ke theklong lo no karbia tum inglong arat tum jelang pet nanggi po alam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum bhanang pa je chok la tribe atum bong pa je chok akam claim Assam government tum se claim la solam RSS Congo sena tum se claim la potsi la solam ke chok ta nong chini lo la penitum united nanggi po bang chini lo tribe atum an upete ilitum ge minority se cheplang boke la helo alang e minority athik theti cheplang dang loma pima pando non election hu theklomji itu minority cheplang dang loma pima ge election hu theklomji jo ko ansi ge vote ke long ma ke mahala bang ke che tum ke pom matsi tur pakhi ge vote nai pidun ke hala tum itu malong lin pen ma political rights nangai chidun thekia pan nangai hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si a receive ason si en itu mah karbi ang long di mahasau along le la pen political rights anang chidun dia pan ke BJP la ke chia tung ke BJP la pen congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si en la si la salam itu rat atum chini pemenai sala BJP atum article 244 la pen ke hempre hang bo alam ho BJP tu hang hi lage ni litum jakal su ke da mota bang Rajnath Singh minister hala bang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lo lage nang tum nang pipi lage BJP tu ni tum jakal pen si dam ke official si dam ke hala su nang thanun etlo lage nang pipi pu ki piji langa li non la 6 schedule ta pavide ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate that loke papa by that loke la si non itum hanta la so BJP atum ke la binonge la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo bu hedi la tum khe alam si right tip nanggi pusala tum kamatha la pen akam da claim la si dak ilitum han autonomy tu ke astap ta nang ping tum ti la BJP atum ke la si non BJP atum along ke dodun atum an ke niliga alang litum han manghu hak kopisi alang litum karbiar arat inglong arat tuman kapivira kam si claim lo long recap da chipidet lo la phi anta alang litum BJP long dodun bom la ke alang litum ke chiatum arisim ason si cheplang dun bom la ke therak me alam la pening oi me alam
Kedam tang arni wala ESPC long candidate something alam itu mungkin pun EPHLC atungke Meghalaya long ni bahaya kete kiri kumha se chiki rasi haida sedame kalau letung mani hang ni klem long le hal tu malam se ajunai pisa koi respond ke wan ho Meghalaya ke EPHLC update ke non ke ni tu han dak chiki ke ka chiki ta chiki ke hang he la tu man ni tum dam chiki ji hala tu ta tribe ke tu me kai wet lo ke la bo tum dam ji chiki ji la tu ke alang ni tum bi la ASDC tu me aprang da Kolkata si dam rong di le kalima lang la salam ke jok ta chini kan te Kolkata ke hala ta bongli ai se kan mesen bang bongli tu man ke bang me thang si chiklem lo Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang ninje la son ni tum pe pot ninje hai hede ta Sana dona ke jesi na le ron rada han message kisi pi tung la sana ni pi ni ligi pi kang tung ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ke tum along dodundra ke chi atum a resim cheplang dundra ing long arat atum han kapi virji akam claim nang ni la hello la ben autonomous state tu ke la ke long vek nang po autonomous ako la ke long ji athema constitution long si tok do ko ke la ke Sir, deputy, kupia party pe lo na ngayon nun kesa? pini ke BJP hai selo Congress ta do ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do people na DNA pulo ne NDF atum men na do Bo we bang sokan do sana तो सर ला बीजेपी तुम जोंग से हाइडेट लो पुरंग ते ला पिने आर्टिकल 244 ए के पचुन वेक जी ला पेन पार्टा ला यूनिफॉर्म सिविल कोड अटा इंप्लीमेंट लोंग ले ला dak सिक्सिदुल एरिया के पुसी के नाम तांग सीएम के बांग होत नेंगजे स्टामी ला बांग सो आलम अन ahok जी ला la tung ke la pachu bailok lo la ke manifesto lo jong si claim ji pude manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chalo la tung ke claim det ji galilo mane hala 244 e ke la tum mange repeal nangi puse claim ko la tum mange cancel nangi puse claim ko la tum mange UCC pe dovek nahi puse claim ko la tum mange CAA ta pe dovek nahi puse la tum ke claim ko la ke Assam Healing Act la tung pe do nangi puse claim ko la tum mange non la si tum MLA tum bang pho bang lipo do bodi itu MLA tum BJP long la tum se claim non lo ke alang li tum puji mene the ni tum ya wei pedi alang li tum se MLA lo ka hadak si do lo ke alang li tum masin lawmakers lo ke ente la hello alang li tum pilo la claim non ya kam itu la de li tum hana pi vir ya phan loksi a hogalam lo ne li ning aklong masika ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir ing long arat along riga pivir ya phan ke claim ke la kichi tung ke national party tum han se a resim ke en tung ke national party ke popo ange itum tribal dung chini ne det hadak dun vret party pu ama abinong hala ke kichi tum ma party BJP ta kichi a party Congress ta kichi a party CPIML ta kichi a party lage So, tanda CA la pe UCC la one nation one election po hala BJP